þú getur væntanlega ekki verið sáttur eftir þennan leik. Nei, það er fátt sem að ég ránaði með. Fyrirháleikurinn náttúrulega skoruð þrjú mörg og fátt um fína drætti. Hvað er það sem er að klikka þetta? Ég held bara að við höfum ekki haft neina trú á verkefnum og hérna komum inn ragar og hálfhræddar bara í leikinn og það var aldrei markvist. Sóknarleikurinn hægur, staður, jú, það er komið hérna í 5+1 vörn á Heiðrúnu og það er bara náðu ekkert að bregðast við því. Þetta er kannski líka svolítið óvænt svona í ljósið þess að þið unni flott að segja á móti Stjörnunni í fyrsta leik. Já, já, en samt ekki, sko, það er náttúrulega framme með frábært lið og hérna og erfitt að koma að hérna, en við áttum að gera miklu, miklu betur en þetta. Hvað er það helst að það er að laga, þú getur nefnt einhver dæmi? Við þurfum bara að laga sóknarleik og varnarleikunum var ágætur þegar við náum að fara tilbaka en við fáum á okkur alltaf mikið á hraðarblöpum og eðlilega við skorum þrjú mörki fyrir á leik að fáum við mikið á hraðarblöpum baki náum ekkert að enda með almennilegum skotum á marki þannig að það má eiginlega segja að það hefði allt brugðist og rimlarnir líka. Og nú eru tveir leikir búnir og þetta er svona það fer kannski hægt af stað eftir þennan leik en hvað ætlar HK að vera í deildinni ef toppar þetta? Við tökum bara einn leik í einu, næsti leikur og mútur Afturöldingu og við ætlum bara að fara og vinna hann og svo kemur þriggja vegna pása hjá okkur og við bara gírum okkur upp í næsta leik eftir það. Það voru betri leik gegn Múlfellingum í næsta umferð? Já, ég held að það sé ekki annað hægt en að gera betri.